Sahat-sahat ni solu sai sahat matu bortean leleng hitam anggolu sai sahat tu panggabean mana kita di ngolu dengan hita di papahenan leleng hitam mardomu sahat rodi tu hamatean akan dengan ima nasai nian nirohata pada umat sogo niroha oruin anggijang niroha paseret marohata tapa untuk nang dirita pada unang tois niroha asa tongtong marlas niroha. Hita di ngolu dengan hita di papahenan leleng hita mardomu sahat rodi tu hamatean akan dengan ima nasai mian dirohata pada umat sogo niroha oruin anggijang niroha paseret maroha asa tongtong marlas niroha pada unang tois niroha asa tongtong marlas niroha. Paseret marohata tapa untuk nang dirita pada unang tois niroha asa tongtong marlas niroha pada unang tois niroha asa tongtong marlas niroha pada unang tois niroha asa tongtong marlas niroha.